Assalamualaikum kaum syedara, saleuem seumapa di dalam syae. Saleuem ukhuwah leupah mulia, sambot syedara ngon ikhlas até. Nyan kan, memang weueh tabaca syae bunoe. Weueh, weueh. Nah, teuk-teuk tiga geujok lé Mukhlis Kopdar. Dan cit ka seudeh bunoe, ka rhot cit meudah. Karaman ku uroe. Sabab le that sejarah-sejarah, kan? Oh, dia dah bayang. Oh, sejarah-sejarah aneuk yatim kan. Taeu péng, tadeungoe péng meubuliek-buliek dia, kan? Meuguni péng. Meuguni péng. Man lé hoi bah hom. Ha, nam dah teuh peugah. Jadi, jinoe talanjutkan lom. Nyan jinoe, peungirém Ayah Menara Kota, judul syae Jak Mita Saudara, peugah. Ya, Jak Mita Saudara, kan? Ayah Menara Kota. Ha, jadi syae Ayah Menara. Ayah Menara Kota di Idi Kota Aceh Timur. Aceh Timur tu? Ha, Aceh Timur jih, ya. Pi nyoe Idi jih Peureulak. Jih Peureulak bunoe. Ha, di ka laén-laén lah. Ya. Pi memang Aceh Timur ibu kota ka Idi, no? Ka Idi. Ha. Judul Jak Mita Saudara. Jak Mita Saudara. Ha, lewat Aceh TV, peunekheun nyang na meucae. Nyang na meucae, ha. Nyang na geutuléh, Pak. Lewat Aceh TV nyang na meucae. Nyang na meucae. Nyoe pih tulésan awai cit nyoe. Memang nyoe ureueng awai-awai. Ata mandum nyoe karangan lé ureueng jameun. Assalamualaikum kaum propinsi di Aceh TV nyang phon pembaca dan laén waréh nyang tuléh rawi nyang gali seuni budaya bangsa. Puja dan syukur keu sidroe Rabbi, nikmat ka neubri keu bandum hamba, phon nikmat iman dan nikmat Islami nyang takagumi di dalam dada. Seulaweuet saleuem lôn kheun han sunyi keupada Nabi Rasul mulia, keu al sahabat ingat tiep hari nyang seutôt Nabi bela agama. Mukmin muslimin yakin peurawi, horeumat lôn bi keu bandum sastra. Cae bak jambo anco bék tabi, bék gadôh seuni Aceh mulia. 12 jaroe bak dhoe lôn lili, meu'ah beuneubri keu lôn ban teuka di Aceh Timu keunoe lôn ili, bak Aceh TV mita saudara. Hablum minallah surah lôn cari, hablum minal ma, peue mas? Bandua sama nas. Nas. Nas kon nyan. Hablum minan nas. Oke, maaf. Hablum minan nas bandua sama, teumoga udeb sabet lam suci, duat beudalam wa ni lôn peue? Beudalam Islami tanyoe meuagama, peulom saudara darah seurambi, Aceh asli meujampu hana, bék atra luwa tajaga rapi, keuneubah abi tatiek lam paya. Lôn puwet saleuem lôn kheun sibiti, u kuta Idi bacut lôn sapa. Beudôh hai aneuk tapeuteuk gaki, Agama Rabbi sama tajaga. Ya, betul. Bèk lé laloe droe adoe u panti lam laôt Rabbi tameudiwana. Langue taboh ban nyan ka buet keuji, kon ngon isteri meunikah hana. Geutanyoe jinoe manoe lam keuji, beugöt peurati hai bungöng jeumpa. Jaga maruah ayah ngon umi, agama Rabbi beugöt tajaga. Hai aneuk dara, tajaga diri, iman beurapi bèk ék jidaya. Gata nyang inong beukong boh kunci, bajèe beurapi tajak u luwa. Ya, nyan ka beutôi. Ya, beutôi, beutôi. Hana peue tiru lagu bak TV, hana taturi ala Eropa, tanyoe di Aceh bijéh bak sufi, kon biek Yahudi, hai bijéh mata, bijéh bak setan nyang prang Yahudi, kubu meuriti deuh ta-eu nyata, agama Allah bicah bèk tabi, nyan keuh prang sabi asoe syeuruga. Takalon maksiet biet-biet that ngeuri, han tatuoh si rato jeuet desya, hai darah Aceh bèk wèe bak suci, taprang nyang keuji jalan tamita. Aceh dalam prang tapandang leupie, cara jilani haloh lagoina, jinoe bak rakyat jimat seurambi, nyoe bak peutinggi dali han lé na. Peujabat gadôh kiroh korupsi, meulomba korupsi ka jeuet budaya. Ulama geuchik, ulama geuklik malam dan hari, seudeh han sakri geukalon cara. Bak yah meunara keu gata idi, rot Aceh TV naseuhat lôn ba, ulôn meulakée teuntée bak Rabbi, wilayah idi beumubahgia ngon ureuëng baca ulôn wajari keu lôn. Keu lôn ban ili meuáh beuraya, adak na salah teugah beuneubri, ulôn akhiri, assalamualaika. Tertanda ayah Menara Kota. Nyan peue? Keu Dan keu PAN, apa nama peue no? Ketua PAN nah. Ketua PAN di Idi Kota. Idi Kota. Oh. Jadi, memang lakée meuáh beurayeuk that. Jadi, tibu hana teumé tuléh lé. Hana teumé tuléh, takeutik kan. Ya. Jadi, ka keuh lagée na droe yue kan. Pati meunan geujok, meunan lagée yue. Meunan yue peuduek yue deh. Yo, yo. Ya, meunan lagée ya. Ya. Jadi ayah Menara Kota ka lôn tuan baca walaupun teusentak-sentak karena menurut nyan yue. Ya. Jadi oleh karena nyan lakée meuáh, yang penting droen ka neujok keunoe, ka neumeusyedara dan ka geudeungoe lé ureuëng laén nyang padum boh eunteuk syair neukirém. Ya. Ka dikenal lé ureuëng-ureuëng nyang kirém syair. Beutôi. Ka jeuet keu ngon dalam kirém-kirém syair Aceh TV tinggai ka kirém-kirém saleuem tu. Ya. Nyang ka geudeungoe ayah muda. Lagée Abu Syik Lipah, ha? Nah, ka na awak kirém saleuem tu. Ka kirém set di awan. Jadi ka meutamah ngon. Ka meutamah ngon lom. Jadi jinoe ata droeneuh. Jamban jinoe. Droen peue syair? Jinoe syair lôn tuan bah kuci peugah. Bah kuci peugah. Peue neupeugah? Nyang keuh tadeungoe inoe. Dan kutho tapeugah. Kutho tapeugah. Ya, jadi saboh ca-e dari droe bah geuci peugah, ci peugah aju. Nyan, bang. Assalamualaikum kaum syedara, tuha ngon muda nyang na lam gampông. Nibak malam nyoe keunoe lom teuka, lagée biasa keunoe ulôn treun. Lôn dari jiôh ka troh lom teuka, ngon cék media gurée di ulôn. Tujuan keunoe kamoe syedara, bangkét budaya walau rot pantôn. Aneuk tulo breueh ateueh bak sala, beurijuek dara dicong bak aron. Ca-e malam nyoe deungoe syedara, lôn tuan rika keu peumimpin gampông. Kru seumangat rahmat meuputa dari Nyang Esa keunoe neupeutron. Hana treb lé tempo tanyoe syedara, tapiléh teuma peumimpin gampông. Sibeurangkasoe calon syedara, bak lôn suara saboh ija krông. Nyang peunteng ureuëng useueng agama, dituoh beda singét ngon sirông. Ya. Nyan bak nyan. Bu. Nyang peunteng that-that ingat syedara, lam gampông bék na lé ureuëng ang-eng, óh na raseuki bagi beurata, beudi teumé rasa ban saboh gampông. Ya, ya, ya. Lagée teumpat beuet adat jeuet beuna, keu aneuk muda di dalam gampông, sigoe-goe malam peutrang agama, bék gadôh ngon bola rata jeuet warong. Beutôi, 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 beutôi. Nyoe peusan ulôn khusus keu raja nyang calon teuma di dalam gampông. Nyang peunteng that-that, wahé syedara, yatim ngon janda beuna soe tulông. Masalah dana cit na lam desa, ngon ureuëng tuha meupakat langsong. Bék peubuet sidroe salah peuguna, di beudôh masa tanyoe dipeutreun. Peue beurangkapeue di dalam desa, ngon ureuëng tuha haba neupeuphon. Walaupun bék anggaran desa, peunteng keurija beuna lam gampông. Lagée cuntoh adat beugét that neujaga, lagée umpama kanun lam gampông. Seubab lam nanggroe paloe leupah na, agam ngon dara galak meuron-ron. Nyang ka le nyang keujadian, ya. Ta ho-ho nyang gob. Agam pih keunan, inong pih keunan. Jadi hana meurilé jih lagée nyoe. Ya, ka habéh. Mana mantong? Oh, mantong, tamong, tamong. Meunan cit ukeue keupala desa, payah neujaga keubutuhan gampông, peue-peue nyang kureueng payah neumita, bék lé lam desa na ureuëng ang-eng. Meunyoe na karu di dalam desa, laju beusigra neujak peureumeun, neutanyong pakon hantom na reuda, pakon ék dawa, apa ngon kumu. Kamu. Ya. Meunan cit nyang laén neutem syedara, lam gampông beuna tulông meunulông. Meunan cit laén nyang laén, meunan cit laén neutem syedara, lam gampông beuna tulông meunulông. Ya. Nyang gasien-gasien neungieng beurata, nyoe peusan hamba keu calon-calon. Lôn lakée meuáh pat-pat na gasa, mungken nyoe haba bacut meujong. Walau meutuléh lagée nyoe haba, peunteng leupah na ngat timan gampông. Wassalam dari lôn tuan. Ka habéh? Muhammad Pija. Oh, ka habéh? Ha, ka habéh lé saat. Nyang keu teungoh mangat, ka habéh. Ka habéh. Nyang penting gampông beutimang. Tho barangkasoe jeuet. Jadi, karab meumiléh dah? Ék barangkasoe jeuet, nyang penting gampông beutimang. Beutimang. Hai gampông jeuet timang, teuma cara pimpin cara peutimang. Ha. Jadi gampông Timang bèk singèt. Peulom lawét nyoe le that péng kah? Nyoe, perlu peugah péng murni. Péng gampông diyue kelola bak ureueng gampông. Beutôi, beutôi. Nyoe salah kelola ka tamong lam kerangkeng. Tapi mudah-mudahan han. Nyan ban. Tam lakèe kan bèk. Ya, beutôi. Ya, teuma na cit sidroe dua droe, lhèe droe, peuet droe nyan ka salah droe nyan. Ah, biasa ada teupeu. Nyan, oh nyan teupeu lom na baca. Nyan ban jinoe ata Samhas Tibang. Samhas Tibang. Nyoe dulu dan sekarang. Dulu dan sekarang. Jadi syair bahasa Indonesia. Oh, bahasa Indonesia. Dulu dan sekarang. Teuma lakèe meu'ah bak Samhas Tibang nyoe syair nyoe ka trép teuma jih kirém. Teuma hana meuteumé print-print barokon, sibuk wal sibuk, ha? Sibuk wal sibuk. Jadi, maklumlah. Mak meugang, sibuk PKA, sibuk pra PKA, sibuk kan. Maklumlah, tanyoe ka meunan. Tanyoe ka meunan. Jadi, lheueh judul syair, syair gaya kan? Jadi, dulu dan sekarang. Dulu dan sekarang. Betul, betul, betul. Pengirim Samhas Tibang. Samhas Tibang. Ha, neudeungoe beurijang. Wahai syedara. Ha. Segala puji kupersembahkan kepada Tuhan Yang Maha Esa. Selawat salam akan junjungan Nabi pilihan Muhammad nama. Sedikit syair sebagai hiburan untuk renungan kita semua. Judul syair dulu dan sekarang, mari dengarkan alur cerita. Beda dulu dengan sekarang, di segala bidang tentu tak sama. Ya. Terutama sekali cara berpakaian. Dulu dan sekarang jauh berbeda. Orang dulu laki-laki perempuan, pakaian di badan tutup semua, tidak nampak kulit di dalam, putih atau hitam tak tahu kita. Ya, betul. Peue putéh, peue itam, hana ada peue. Tapi manusia zaman sekarang, kulitnya badan nampak dan nyata, betis dan paha dada sekalian sering pamerkan dalam bergaya. Dalam hal akhlak, coba perhatikan, dulu orang sopan penuh etika. Ya. Kalau jalan di depan orang, nurunkan tangan, nunduk kepala. Tapi anehnya zaman sekarang, jalan depan orang santai-santai saja, sopan dan santun tiada. Dia abaikan, rusaknya moral, tak beretika. Begitu pula dalam penampilan, dulu dan sekarang jauh berbeda. Dulu orang miskin, bajunya murahan, pakaian di badan sangat sederhana. Tapi orang miskin zaman sekarang, lihat penampilan luar biasa, serba mewah pakai pakaian yang harga mahal tak kalah dengan orang kaya. Ya. Ya, rumoh rak rot. Tapi nyoe bajèe. Bajèe meugeutam barang. Meugeutam barang. Jeuet sie meunoe. Berlomba-lomba dalam penampilan, biar kelihatan kayak orang kaya, padahal hidup dalam kekurangan, menu makanan ala kadarnya. Ya. Bidang teknologi banyak kemajuan, zaman sekarang mudah segalanya, pulang dan pergi tempat tujuan, pesawat terbang siap antar kita. Ya. Kalau dulu mau bepergian ke negeri orang sangatlah lama, pakai perahu seberangi lautan, sungguh perjalanan melelahkan kita. Komunikasi dulu dan sekarang kita rasakan tentu tak sama. Dulu kirim surat ke tempat tujuan, kadang sampai sebulan lamanya. Trép, bro. Sangatlah mudah zaman, sangatlah mudah Pada zaman sekarang, bisa kirim pesan lewat dunia maya. Dalam waktu singkat sampai ke tujuan. Tekan kiriman, pesan diterima. Ya. Kiriman, kreng, ka trok keudeh. Ya. Begitu pula bidang pertanian, perkembangan luar biasa. Menanam padi zaman sekarang, umur 4 bulan sudah panen raya. Nanam padi dulu tunggu air hujan, karena persawahan air tak ada. Dalam setahun satu kali tanam, puji pada Tuhan lumayan hasilnya. Bidang infrastruktur, terutama jalan, dulu dan sekarang sangatlah berbeda. Jalan dulu berbatu, berlobang, semua jalan tak ada yang rata. Ya. Enaknya hidup zaman sekarang, lihat jalan teraspal semua, mobil dan kereta mudah berjalan, sampai ke tujuan tidaklah lama. Segala nikmat yang kita rasakan, jangan sampai kita terlena. Bersyukur selalu kepada Tuhan, tingkatkan amal kebaikan kita. Sungguh banyak bunga tanam di taman, bunga mawar sangat kusuka. Syair kutulis cukup sekian. Selamat malam, para pemirsa. Bereh, bereh. Bereh, kan, ha? Ya, nyoe ka bereh dah, nyoe. Teungoh upah peugah medai-medai nyan laju. Kupike peue hanjeuet bahasa Aceh. Rupa jih jeuet. Kiban hanjeuet? Kupike hanjeuet bahasa Indonesia. Oh, kupike hanjeuet bahasa Indonesia, rupa jih jeuet. Hanjeuet, hanjeuet tuléh kiban hanjeuet. Salah peugah. Ijih kon yang namanya seniman itulah. Ya, kon jeuet keu karang saboh puisi peuduek bak koran ka geuanggap droe seniman, bukan itu. Ya. Dia serba bisa. Betul. Ya, teuma ureueng khuk-khuk, khuk-khuk taeu kan. Ya, lagèe seni lukis betul kan. Ya, ya. Taeu ureueng nyang peucap tapi tanyoe tadong lagèe bak pameran taeu kan. Siat ka jeuet lukis. Ka hi-hi tanyoe dah. Ah, itulah seniman. Tapi perhatian pemerintah kurang. Kurang. Kepada ureueng-ureueng nyang kreatif lagèe nyan kan. Betul, betul. Ya, jadi nyoe keuh nyang penting that. Makanya beuna ureueng-ureueng nyang tem pike nyang lagèe-lagèe nyan. Ya. Nah, itulah seniman. Dapat melahirkan sebuah karya, ya, memperkaya orang lain dengan karya ureueng nyan. Betul, ya, betul. Contoh lagèe sidroe ureueng nyang geuciptakan, peue nan kheun motif pintoe Aceh. Pintoe Aceh. Ureueng Aceh jadi kiban inoe hayeue pintoe Aceh. Ya, rata-rata bajèe-bajèe motif Aceh dum kan. Ha, bak-bak pintoe pageue. Dan juga geuciptakan rincong. Rincong. Ha, nyoe kon ulèe ureueng awai. Ya, beutôi. Nah, geupeugöt yue sulu yue meunan keudeh kan. Ha, dia pakai cukôp. Ha, pakai geupeugöt nanggo, geupeugöt tubueng jih mata kiban lah. Itulah meunan cit seniman. Seni-seni sastra nyoe penutur Aceh kan? Ya. Ya, jeuet kadang-kadang nyoe ladôm serba bisa geumeulawak jeuet geuh nyan. Nyoe, nyoe. Geuceramah pih jeuet. Meuseudati pih jeuet. Geutuléh hikayat jeuet, geubaca jeuet, geubahasa Indonesia jeuet. Kadang cit bahasa Inggréh teungoh peugah ka, hanjeuet tabaca nyoe. Kata, kata. Ha, kata lôn nyang baca. Nah, jadi nyan keuban syair-syair nyang ka geukirém keunoe lé Samhah Tibang, teungoh akan geupeugöt lom. Jadi untuk sementara kamoe istirahat siat, enteuk akan tasambung kembali. Assalamualaikum kaum syedara, saleuem seumapa di dalam syair. Saleuem ukhuwah leupah mulia, sambot syedara ngon ikhlas até.